Чонны улуғ ӱрігдең алхылар ӱчӱн полызығға республикадағы хамнар килгеннер. Олар Асхыста ӧбекелер кибірлерін хайраллап тут парҷаң ӧнетін кінде чыылысханнар. Полғаны ла сӱттең, иттең тимнелген ас-тамах ағылған пай стол салыбысхан. Пу ах чиистерді піс хан худайларға тимнепчес. Оларды улуғлап, алтын тусхарған салчабыс. Аалҷылары позы хан худайы, пӱӱнгі кӱнде мал-хустарның худайы, аны улуғлап, пӱӱнгі кӱнде ағаа сыйых итчес. Аның аалҷылар килерлер прай, хан-пиглерібіс, худайларыбыс, прайзы пір алтын тусхарған кистінде одырарлар, азыранарлар. Хамнар хасхаҷанаң ӧӧркі чайааннарнаң палғалыс тутчалар. Прай ниме ээзінең чоох алыс пілчелер. Оларның сизіндіріглерін, чахығларын кізілерге читірчелер. Чир-чайаанға орта хайарға, ис-пайнаң піліп тузаланарға ӱгретчелер. Пурунғыдаң читкен кибірлерге амғы туста кӧбізі тудынминча. Мының алнында полған на сӧбіре, род, постың иб-чуртын, мал-хус чахсы турзын тіп хазаа хахпахты хойыхтаҷаң. Чонға хабас пирер пӧгіннең хамнар тайығ идіп, тӱӱр сап, ӧӧркі чайааннарзар айланғаннар, мал ээзінең чуғынҷыхты тохтадарға сурынғаннар. Пӱӱнгі тайығларда иртчеткеннеңер чоохтаза, піс малларыбысты амыр-хазых турзын даа хуттарын тыыдып, тоғыстап парғлапчабыс мында. Паза хайди тирге, худын тыыдып, кӱстері ағырғыларға пастырбазын, чуғынҷахтар чапсынмазыннар, хомай, мында кӱстер хыйыс турзыннар. Аннаңар андағ тоғыс ит парчабыс. Ӧӧркі Хан Тигірдегі ӧбекелерібісті сурынғлап, пу хамнар прайзы, тимірҷілер тоғыстар апарғлапчалар. Чоныбыстың алын асчалар, чирібістің алын асчалар. Чоныбыстың малы хызырылбазын, чир ӱстӱне кір чайылбазын тіп, андағ тоғыстар ит парча. Пу тайығ соонаң хорғыстығ чуғынҷах тарирын тохтадар, мал тутчатхан чон ӱрігні хыйызар тіп ізенерге халча. Наталья Табакова, Пётр Пермяков, Антон Новожилов, хабарларға.